Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mangga sarang-sarang disimak halaman 283 bawah ya. 283 paling bawah nomor 3 baris ketiga, dari bawah baris ketiga. Wala tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraquna. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tukhatibni lan aja katuran sira ing ingsun. Iki bahasane wong Lirboyo ya. Aja ngomong lamunane. Fil ladzina ing dalem perkarane wong akeh zalamu kang pada zalim sapa ladzina. Kafaru tegese kafir sapa ladzina, kafire mau kepada kafir bitarki ihlakihim, maksudnya aja ngomong bitarki ihlakihim kelawan ninggal merusak alladzina zalamu. Innahum tamstuna alladzina zalamu iku mughraquna kang bakal den ker makan kabeh. Ya seperti saya jelaskan kemarin ya, ketika dakwahnya Nabi Nuh itu ditolak, didustakan, Nabi Nuh berdoa kepada Allah agar orang-orang kafir itu dilenyapkan semua. Karena Nabi Nuh punya keyakinan ya kata bapaknya kafir, anaknya kafir. Nabi Nuh tidak menginginkan ada populasi orang kafir. Kudu dintokakan kabeh. Lan doanya Nabi Nuh itu dikabulkan. Dengan cara apa ya? Suruh buat perahu dan sebagainya ya. Ketika Allah mau menurunkan azab, Allah itu berpesan kepada Nabi Nuh, wala tu'ladina zalamu. Kalau adab sudah diturunkan, kamu tidak boleh usul supaya dihentikan. Sebab ada nabi-nabi dahulu, ke kita mohon umatnya dihancurkan, pas adab turun orang tegel. Gusto aja sidah kita orang tegel ndelang lagi. Jangan sampai terjadi seperti itu. Makanya dikatakan wala tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraquna. Bahwa mereka itu ya akan ditenggelamkan. Siap. Terus faida stawaita nalikane jejeg sira ing tadal tetejeg maksudnya munggah antaya sira Nuh waman lan sertane wong ma'aka kang sertane sira waman lan wong ma'aka jejeg mau alal fulki ngatasé perahu wis nunggang perahu fakul makan donga sira atau ngucap sira alhamdulillahilladzi najjana minaz zalimin minal qaumidz zalimin. Alhamdulillah sekali puji kulit kepada Allah alladzi zat najjana kang nyelametaken sapa ladzina insun nyelametaken minal qaumi saking kaum adz-zalimina kang zalim kabeh al kafirina tegese kang kafir kabeh wahlakihim lan ngrusak ngancuraken ing qaum zalimin wa kullan ngucap siran Nuh donga maning maksudnya ing danuzulika nalikane temurune sira atau setelah banjire surut kan minal fulki saking perahu donga mau Rabbi anzili mungzalan mubarakan Rabbi du pangeran ingsun anzilni manggonaken panjenengan ingsun mungzalan inggon panggonan bidomil mim mungzalan wa fathiza masdarun haleda di masdar wa ismu makan wa bi fathil mim bisa dibaca mangzilan makan nuzul panggonane temurun panggonane mudun mubarakan kang den berkahi apa zalikal inzalu mekonon mudun awil makan atau tempat mudune ya diberkahi tempat mudune ya kira-kira diberkahi. Dan ini merupakan pesan kita bahwa setiap kita naik kendaraan ya dianjurkan supaya baca doa kayak bismillahirrahmanirrahim
Itu doanya Nabi. Ini ada kisah lucu ya. Gus Dur itu waktu naik bis bersama pendeta, Gus Dur itu naik bis itu begitu naik yang baca doa Bismillahirrahmanirrahim, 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 Maismihi Seun Fisama. Jari pendeta nih Gus kinki duduk Bismillah aja bismalam. Idilalah mobil sampai pirang meter meleduk. Waduh, jokin ki haleluya duduk haleluya jagunku. Halilintar dari itu. Ya itu sih cerita, memang cerita lucu nih Gus Dur yang nyata ya, orang di karang-karang maksudnya. Seperti itu ya. Jadi kita dianjurkan setiap naik kendaraan baca doa. Terus ya. Inna fi dzalika temen setune dalam mengkonon markur perkarane Nabi Nuh min amri Nuh saking perkara Nabi Nuh was-safinah wa ihlakil kufari lan ngrusake wong kafir ikula ayatin daktine dadi pituduh dalalatin dadi pitutur ala qudratillahi taala ing atase Gusti Allah. Jadi semua itu adalah menunjukkan tentang kekuasaannya Allah. Wa in kunna lan ana sapa ingsun iku lam talina zat kang nyoba kaum Nuhin ing kaum Nabi Nuh bi irsalihi kelawan ngutus Nabi Nuh ilahi maring kaum wa wa'dhihi lan oleh mituturi Nabi Nuh ing kaum. Summa angsakna nuli nurunaken sapa ingsun numbuhaken sapa ingsun mimba andihim dalem sawuse Nabi Nuh kornan ing korn atau lamun generasi ya kaum manata kaum generasi berikutnya setelah Nabi Nuh akhirina kang wone kabeh humutawi kaum iku adun kaum ad. Jadi setelah habisnya kaum Nabi Nuh ganti maning kaum yang baru, itu kaumnya Nabi Ad, kaum Ad. Farsalna maka nuli ngutus sapa ingsun fihim ing kaum Ad rasulan ing utusan minhum saking golongane rupane Hud, Nabi Hud. Ani budullah bian budullah kelawan tegese nyentan nyembah sapa sira kabeh Allah malakum karena orang iku kedua sira kabeh min ilahin utai pangeran khairuhu ang sialiane Allah. Afala tattaquna ana tawrawdi sapa sira kabeh iko bahu ing saksine Allah. Fatu minuna maka nuli iman sapa sira kabeh. Jadi setelah kaum Ad selesai itu muncul kaum yang baru, generasi berikutnya itu namanya kaum Ad. Kaum Ad itu nabinya Nabi Hud. Jadi Nabi Hud itu keturunan Syam. Syam anaknya Nabi Nuh. Nah, lokasi kaum Ad itu ada di daerah Yaman ya. Jadi sebelah utara Hadramaut. Jadi kaum Ad itu terkenal ahli bangunan. Jadi tidak ada negara lain yang sepandai orang-orang kaum Ad. Yaman karo Mekah ku ado pisan sih, ana 1000 kilo. Aduh. Ora parek. Mekah Madinah. Jakarta Surabaya ku 500 bolak-balik Jakarta Surabaya. Kari Mekah Madinah mah ya maksudnya Jeddah Mekah mah parek. Jati barang gitu ya. Terus ya waqala lan ucap sopwal malau golongan min qaumihi saking kaum Nabi Hud alladzina kafaru kang pada kafir sopal ladzina rupane alladzina wa kafaru wa kadzabulan padang goroaken sopal ladzina biliko il akhirati kelawan ketemu akhirat, maksudnya kelawan terjadine akhirat. Abil masyuri tegese kelawan balik ilahi mari akhirat. Warafnahum
lan pari nikmat sapa ingsun hum ing alladzina ena'amnahum tegese pari nikmat sapa ingsun ing alladzina fil hayati dunya ing dalam kehidupan dunia. Mahadza ngucape mahadza ila basyarum mitlukum, mahadza ora ana utawi hud iku ila basyarun angin manusa mislukum kang padane sira kabeh. Yakulu mangan sapa hud mimma saking barang tak kuluna kang pada mangan sapa sira kabeh minhu saking ma. Wa yasrabulan nginum sapa hud mimma saking barang tasrabuna kang pada nginum sapa sira kabeh. Wallahi walain atatum, wallahi demi Allah, lain atatum yaktina lamun taat sapa ingsun ing sira kabeh basyaron ing manusa mithlakum kang padane sira kabeh fihi iku tetep ing dalam lafaz lain atatum kosamun utawi dau kosam ta sumpah wa syartun lan syarat wa jawabun tajabe kuli awalihima kedua kawitan lorone kosam lan syarat wa huwa tajawab iku mughnin kang nyukupi an jawab bisani saking jawab kang pemindo. Innakum temen setune sira kabeh iku idzan nalikane taat idza atantumuhu nalikane taat sapa sira kabeh ing hud la khosiruna yaktine pada rugi sapa sira kabeh ay maghbununa tegese pada rugi sapa sira kabeh. Aya'idukum anatan janji sapa hudkum sira kabeh annakum tumudun sira kabeh iku idza mittum nalikane mati sapa sira kabeh wa kuntum lan ana sapa sira turoban dadi awu wa idzaman dadi balung annakum temen sira kabeh kumukhrujuna kang bakal den tokaken kabeh utawi mukhrujun ku khabar innakum alula wa innakum saniyah iku takidun kauna kidilahi marikim innakum awal lama tola semangsane dawa pol fislu fislah lama tola maka ora suwe opal faslu pemisah hayhata ado banget fikus mufi limadin simfil madi bimana master ay bauda tegas ado banget lima maring barang tu'aduna kang den janji akan sira kabeh minal ikhraji saking den tokaken mel kubur saking kubur wala mutailamiku zaidah lam zaidah lil bayan. Inhiya temstune ma inhiya illa hayatud inhiya ora ana utai kuripan iku hayatad dunya iku illa hayatuna angin keuripan ingsun ad-dunya ing dalam dunya namu temani sapa ingsun wa nahyal nur sapa ingsun bihayati abnaina kelawan uripe pira-pira bapak ingsun wa manahnu lan ora ana sapa ingsun iku bapak usina wong kang den tangkaken kabeh in huwa angi ora ana ta rusul ma rusul tiga ora ta rusul utusan iku ila rajulun angi wong lanang iftara kang gawe-gawe sapa rajul alallahi ing atase Allah gawe-gawe kadziban ing goro wa manahnu lan ora ana pungsun Nabi Hud ora pernah sapa ingsun lahum maring Nabi Hud iku mu'minina wong kang iman-iman kabeh musaddiqina tegese kang beneraken kabeh bil ba'si kelawan tang saking kubur ba'dal mauti ing dalam sause mati. Jadi semua nabi yang diutus itu ya sama mengajak kepada tauhid ya. Makanya dalam Al-Quran itu diulang-ulang cerita nabi-nabi itu intinya sama, mengajarkan tentang tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab rata-rata kaum-kaumnya itu menyembah selain Allah. Nabi Hud pun sama, mengajak kepada umatnya, pada kaumnya untuk menyembah kepada Allah. Tapi apa? Ya sama seperti Nabi Nuh juga. Nabi Nuh didustakan dan sebagainya. Masa kita percaya dengan orang yang sama dengan kita, makannya pada, minumnya pada, ya rugilah dalam kitab. Kalau kita ngikuti kayak rugi teman. Apa maning Nabi Hud pernah bercerita bahwa nanti kamu kalau mati akan dibangkitkan lagi, itu jauh sekali. Seorang manjing akal pisan wong mati terus jadi tulang belulang kok dibangkitkan lagi. Ya us adolah. Pribadi percaya nih. Ya kehidupan kita dulu ya kehidupan kita, mati ya mati selesai. Kalau sudah mati berarti selesai, nggak ada
nggak ada kehidupan lagi. Wa ma nahnu bimab'usin, kita tidak mungkin dibangkit lagi. Jadi intinya adalah Nabi itu rajul iftarallahi, orang-orang yang pendusta, orang-orang yang gawe-gawe gor karo Gusti Allah. Wa ma nahnu mu'minin, dan saya sampai kapanpun tidak akan percaya dengan apa yang disampaikan oleh Nabi Hud, yaitu tentang bangkit dari alam kubur, bangkit setelah kematian. Kala dawu sapa Hud, Rabbi duh peranti unsur ni mugi nulungi Tuhan ingsun bima kadzabu kelawan oleh barang kadzabu kang padang gorangan sapa kaum. Kala dawu sapa Allah amma saking waktu qalilun kang kidik minaz zamani saking zaman wa maiku zaidah. Artinya tidak pakai lama lah mencari wong zaman sekin mah. Wa ma la yusbihunna, maka dadi sapa kaum Ad alayasirunna tegese dadi sapa kaum Ad dadi kunadimina wong kang pada getun-getun kabeh ala kufrihim ing atase kufur Nabi Ad wa takdzibihim lan olehe ngguruakane kaum Ad. Faudathum, maka natrate ing kaum Ad apa sehatu klidik sehatul azabi klidik kang dadi siksa wal halaku tawi kerusakan iku kainatun kang tetep bil haqqi kelawan nyata famatu maka pada mati sapa kaum Ad faja'alnahum maka ndadekaken sapa ingsun ing kaum Ad dadiaken husaan ing buih ya usaun ku maknane kene ku kayu garing ya. Tadi husaan kapan dalam ini terjemah itu ya apa ya, untuk husaan. Ana sing ngarani untuk wahwa, tapi ini diarani wahwa tehustaiku nabatun cucukulan ya bisa kang garing. Suwarnahum tegese dadakan sapa ingsun ing kaum Ad misla ing padane nabat fil yabasi ing dalam garinge. Fabu'dan, maka aduh temen minar rahmati saking rahmat lil qaumi kedua kaum adz-dzalimina kang zalim-zalim kabeh al-mukadzibina kang goraken kabeh. Jadi kasusnya pada ya begitu Nabi Hud didustakan, diolok-olok dan sebagainya, Nabi Hud memohon pada Allah ya, minta pertolongan pada Allah, tidak pakai lama ya dikabulkan. Dengan cara apa ya? Di sini dikatakan dengan siksaan yang berupa gledek ya. Gledeknya cuma mau dina sepisan, ceder mati kabeh. Ya kita bisa dibayangkan ya kekuatan gendang telinga kita, apa rungu suara sing pirang suara kapan di putra lewat pe geus oreg kuping geus apa maning kun suara gledek pantes wae. Begitu sekali gledek langsung mati kabeh. Lan kene kapan lihat fajalnahum husaan. Ini termasuk tasbih ya. Tasbih kaumnya Nabi Hud disamakan dengan husa. Ini tasbih yang baligh dalam ilmu balaghah atau dalam bahasa sastranya itu metafora yang hiperbolis ya. Jadi perbandingan yang sangat tajam. Karena di sini tidak disebutkan huruf pembanding dan titik perbandingannya. Jadi seakan-akan itu antara kaumnya Nabi Ad dan Husa itu sama. Jadi kalau pembandingan sesuatu tidak memakai huruf tasbih itu ya karena persis orang mirip manis memang satu, menyatu, seolah-olah dua objek yang dibandingkan itu sama. Jadi seakan-akan Allah itu yang dikehendaki Nabi Nuh kaumnya Ad yang dulunya hebat, kuat, gagah, akhirnya menjadi buih, menjadi lemah dan terbadai. Jadi titik persamanya itu sama-sama seperti kayu yang garing itu kan ringan, lemah dan tak berdaya. Itu begitu juga kaum Nabi Ad yang diunggulkan kehebatannya dalam bangunan, begitu diturunkan azab di sini digambarkan husaan seperti buih di lautan. Atau dalam perjanji makan ada anta samsun
anta badrun. Itu kenapa tidak ada huruf tasbihnya? Yaitu karena memang Rasulullah itu Samsun, Rasulullah adalah badrun, karena sama persisnya, jadi tidak perlu adanya huruf tasbih. Seperti huruf tasbih itu kalau diterjemahkan itu kamu seperti rembulan, itu berarti masih belum persis itu ya. Fatbanu ba'dahum. Terus tsumma arsalna nuli ngutus sapa ingsun rusulana ing pira-pira utusan ingsun. Tatron hale nuli bitanwin wa adami tatron tatro. Suman syakna. Ya. Suman syakna. Oh, terus ya. Iya. Tsumma arsalna nuli nurunaken sapa ingsun, nukulaken sapa ingsun mantin ing dalam sause kaum Ad kurunan ing generasi. Aku menata pira-pira kaum akhirina kang weneh kabeh matasbiku orang lancangi sapa min umatin umat ajalah ing ajale umat bi annamuta kelawan yen tamati sapa umat qabla ing dalam sedurung ajal wa mal yastakhiruna lan ora mundur sapa umat anu saking ajal dzikra domur ba'tatni sri ayat 5. Setelah kaum Ad ya ada lagi generasi berikutnya, dan orang itu ya kalau belum ajalnya ya tidak akan mati, tidak akan mendahului ajal, tidak bisa mundur dari ajal juga tidak bisa. Kan ada faida ja'ajaluhum la astakhiruna santa wa la astaqdimun. Jadi ketika ajal sudah nyampe ya tidak bisa diundur. Kalau belum waktunya mati dia juga tidak akan mati. Maka di sini dikatakan matasbiqu min matin ajalha wa mastakhirun. Jadi tidak akan mendahului umat itu kalau belum ajalnya. Begitu juga ketika sudah ajalnya datang juga tidak bisa mundur dari ajalnya. Sumarsalna nuli ngutus sapa ingsun rusulana ing pira-pira utusan ingsun tatron halin nuli bitanwin wa adamihi mutatabiina halin nuli bayana kulisnani ing dalam antara itu selawar zaman utai zaman tawilum kang suwe. Jadi antara nabi satu dan berikutnya itu waktunya lama ya, enggak bareng. Nabi Nuh dengan Nabi Musa, Nabi Hud itu lama, enggak tahu tapi lamanya berapa tahun. Di sini jelaskan zamanun tawilun. Wallahualam ya, tawilnya seberapa. Kullama jaa in dalam suasana teka umat bitakikil hamzataini kelawan nyatakan hamzah lor a ummatan jaa ummatan wa taslisaniya bainah wa bainal wawu rusuluha utusane umat kadzabu maka guruaken sapa umat ing rusul fatbana maka nuling gurut nanut kunade ingsun bangto ing sebagiane umat ba'don ing sebagian kawene al halaka ing kerusakan wajalnahum andadakan sapa sum umat ahadisa ing dadi cerita fabu dan maka dotam liqamin kedua kaum layak minuna kedua kang ora beriman layu minu kang ora iman summa arsalna lun ngutus sapa Musa wa khahulan dulure Musa. Jadi begitu generasi berikutnya ada lagi ya sama perbuatannya, mendustakan, tidak percaya sebagainya, maka Allah pun sama menghancurkan mereka. Begitu mendustakan dihancurkan lagi, datang lagi, ya begitu seterusnya. Suma arsalna nuli ngutus sapa ingsun Musa Nabi Musa wa khahulan dulure Musa rupane Harun bi ayatina kelawan gawa pira-pira ayat ingsun wal sultani lan pira-pira hujjah ingsun mubinin kang pertela hujjatin tegese hujjah bayinatin kang pertela wahya utawi hujjah bayinah iku al yaddu tangan kang mencorong wal asohulan tongkat kang dadi ula wa ghuruhum lan liyane yad dan aso minal ayati saking piro-piro mukjizat ila fir'aun ngutus ila fir'aun maring fir'aun wa malaihi lan piro-piro balane Fir'aun atau golongan Fir'aun. Fako fastakbaru maka pada gumede sopo
Fir'aun lan bala tentarane anil imani saking percaya bihak lan ayatina wa billahi lan iku demi Allah wa kanulan ana sapa Fir'aun lan malaihi iku kauman kaum alina kang pada kemluhur gumede ya tohirina tegese kang pada nyereng kabeh Bani Israila ing wong Bani Israil bidzulmin kelawan zalim. Jadi Fir'aun Nabi Musa dan Harun itu saudara ya, masih saudara kakak beradik, cuman lahirnya ki Nabi Harun dingin. Kenapa Nabi Harun tidak banyak diekspos ya dalam cerita-cerita, sing lebih dikenal kita Nabi Musa. Kita jarang mengenal ceritanya Nabi Harun. Sebetulnya Nabi Harun Musa itu bareng dakwah. Cuma Nabi Harun dan Nabi Musa itu ketika lahir itu diasuh dengan orang yang berbeda. Ketemunya itu proses dewasa. Jadi ketemunya itu pas Nabi Musa, ketika Nabi Musa telah membunuh orang. Jadi Nabi Musa pernah dalam satu perjalanan itu ada orang berkelahi. Yang satu keturunan Bani Israil, yang satu keturunan Fir'aun ya. Jadi Nabi Musa itu dan Nabi Harun itu ibunya Nabi Musa kok namanya Yohanid. Siapa kana? Yohanid. Iya. Yohanid. Angel ya namanya ku. Seperti itu ya. Ya pokoknya Nabi Musa itu ibunya cantik ya, orang soleh, keturunan orang Mesir ya. Kalau bapaknya Imran itu dari perkumpulan Yahudi. Jadi pas memisah orang berkelahi, cuman sing keturunan Fir'aun ki ngeyel bae gini, orang gelem. Akhirnya dipukul mati. Nabi Musa ki merasa ketakutan lah. Itulah salah satu dosa dari Nabi Musa itu membunuh orang. Walaupun pembunuhannya itu tidak disengaja ya. Jadi pas ketika disuruh oleh Allah untuk datang ke Fir'aun, Nabi Musa bingung. Sebab Nabi Musa itu nggak fasih dalam ngomong. Nabi Musa ku ilatnya ku apa ya? Cedal karena kebakar. Jadi waktu cilik Nabi Musa kan diasuh di Fir'aun ya. Jadi pas lagi cilik Nabi Musa ku masih bayinya ku sebani narik jenggotnya Fir'aun. Tarik, akhirnya Fir'aun marah, harus dibunuh belawe ning rabine. Usah aja, jadi masih bocah. Wes jadi tes kan mah. Arwang wa ning piring. Ana wang wa ana makanan sing enak. Nabi Musa ki ngerti sebenarnya kin wong kuwi arep mene ditampil malah keciber kono tuang wa, dipet dipangan. Mulane ilate Nabi Musa kenang wang wa dadi ngomongnya ora bisa jelas, ora bisa suwe Nabi Musa. Akhirnya pas mau menghadap Fir'aun bingung Nabi Musa, maka berdoa pada Allah supaya dibantu oleh saudaranya itu Harun. Makanya ketemunya Nabi Musa ku karo Harun ku walaupun dalam kontak batin ya karena saudara, tapi walaupun terpisah tapi ada kontak batinnya karena memang saudara kandung. Terus Nabi Harun didatangkan, dijemput oleh Nabi Musa bersama-sama datang ke Raja Fir'aun. Ketika datang apa yang kata, kamu mau apa kesini? Mengajak supaya menyembah Allah. Tapi Nabi Fir'aun dan martanya ya nggak percaya lah, kamu itu siapa? Coba dibuktikan. Kalau kamu memang utusan Tuhan, ya benar-benar buktikan dengan cara ambil tongkat jadi ular tangannya. Akhirnya dimusyawarahkan dengan orang-orang pembesar penjara kerajaan, ya tetap menolak ya. Kamu jangan percaya, jangan percaya dengan itu tukang sihir dan sebagainya. Begitu ya. Jadi ya tetap saja orang kalau sudah tidak beriman ya, kalau sudah tertutup imannya, ya tidak akan bisa menerima kebenaran. Apalagi Fir'aun itu mengikrar dirinya sebagai Tuhan karena diberi kenikmatan Allah yang sangat luar biasa. Tidak pernah sakit, pokoknya selalu sempurna, sehingga dengan kesempurnaan tanpa disadari merupakan istidraj dari Allah ya, dia mengikrankan jadi Tuhan. Itu ya. Jadi di situ pertemuannya Nabi Musa dan Nabi Harun. Kenapa Nabi Harun tidak begitu terkenal? Ya itu tadi, karena lahirnya Nabi Musa itu pas ketepatan bersama dengan ultimatum Raja Fir'aun, di mana ada bayi lahir laki-laki harus dibunuh. Sedangkan Nabi Harun itu lahirnya lebih dahulu, jadi kelewat dengan pembunuhan.
Faqulu maka ngucap sapa Fir'aun wal anu minu ana ta iman sapa ingsun libasore maring wong lanang loro mislina kang padane ingsun wa qumuhuma utawi kaum sira loro lana manisuk abidun ya sama ya dengan umat-umat terdahulu. Wah, masa kita kudu percaya sira loro sedangkan kaum sira baiki nyembahin kita percaya kalau kita muti'una tegese tadkhodi'una kan DPDP fakadzabu maka padang goro akan sapa kaum lan Fir'aun huma ing Musa lan Harun fakanu makana sapa kaum iku minal muhlakina saking wong kang den rusak kabeh walaqad ataina lan paring sapa ingsun Musa ing Nabi Musa kitab ing kitab Taurat la'allahum menawa-nawa sapa kaum kaum Nabi Musa rupane Bani Israil iku yahtaduna pada oleh pituduh kabeh bih kelan Taurat minad dolalati saking kesasar wuti halan paring sapa ingsun ing Taurat banda halaki Fir'auna sause rusake Fir'aun atau hancur Fir'aun wa qaumihi lan qaumi Fir'aun jumlatan khale gemblangan wahidatan kan siji. Jadi kitab Taurat itu turunnya setelah Fir'aun mati ya, setelah Fir'aun hancur baru kitab Taurat diturunkan. Turunnya Taurat itu beda dengan Al-Quran. Kalau Al-Quran kan bertahap, berapa tahun itu? 2 tahun, 2 bulan, 22 hari ya. Kalau Taurat itu sekaligus diturunkan langsung, nggak pakai mipil lah, orang dipipil gemblengan turun. Makanya dikatakan jumlatan wahidatan. Tujuan apa kita turunkannya itu tadi? Supaya yahtadun, supaya orang-orang Bani Israel keturunannya Nabi Musa itu orang-orang yang dapat pidurus. Sebab kebanyakan dari mereka itu ya ketika ada Nabi, tapi kebanyakan yang semuanya menolak dengan para rasul dari kaumnya itu. Walaupun tidak semuanya, tapi kebanyakan dari mereka itu tidak ada yang percaya dengan utusan Allah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Malikum diniyaka na'budu wa shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim.